Bienvenue Bang Show. Lekol, sa plas kot to ale 5 zour par semenn la. Pou al laba, to bizin leve gramatin boner, begne dan fre boner. Napa delo so se twa, bonom? Non. Pou kav pran bis boner, pou kav ariv lekol boner. Ek sipozeman lekol fini boner. Kan mo ti dan primer, mo ti apel sa boner. Aster kan mo sort lekol, mo anvi al zet mo lekor dan enn kanal. Sorry, lor enn matla. Lekol, se plas pou bann dimoun mo laz, kot nou finn pas mazorite nou lavi. Mo'nn pas 12 an dan enn etablisman skoler. E pourtan, mama dir mwa pa ase al lekol. Mwa, je vais dans une école française, moi, je pars pas à l'école le jeudi. Normal, puisque paye mon père. Mwa, mo al dan lekol kot pa montre twa kouma finn gran nwar. Touche. Toulezour, trouv sa bann prof la. Se vre ki ena sertin ki korek. Anfet, pou nou bann zelev, enn bon profeser, se enn profeser absan. Pou mwa, enn bon profeser, se enn boug ki pa eksite brit, ki respekte so bann zelev, ki pa donn 2000 devwar pou rande demin, ek pa pou zour twa tou le 30 segonn san okenn rezon. Me pa ankor existe sa kalite prof la. Enn ta dimoun dir ki kan zot kit lekol, ben, lekol la pou mank zot. Sanse zot pou mari plore parski zot pe kit sa lekol la. Fos. To bann kam pou mank twa. Sa bann nisa memorab la pou mank twa. Bann devwar, bann Saturday arrest, bann detention, ek bann prof veye zafer la pa pou mank twa. Mwa mem, mo fini lekol, mo pe diriz mwa direkteman ver liniversite. Twa liniversite, to kapav afford sa, twa? To pa pran loan pou pey li, matlo. Les petites gens qui prennent des emprunts, là. Ti Jan la kone pa met semiz laplas dan so lakaz, hein. 2-0. Nou pas 8 er-d-tan dan lekol toulezour. Kouma fini, apenn gagn letan get nou bann kam. To kone twa, lor lagar. Deza ki ena sa bann se mesie la, an iniform, silvouple. Spesial dedikas a Moustas Farous. Rest in peace, my brother. Malerezman, li ankor la mem. Answit, bizin al lakaz. Kouma rant lakaz, bizin fer devwar. E sa, nek ti pena leson sa. A ki moman mo pou kapav viv inpe? An bref, lekol servi sa, parski bizin malin dan lavi. Me pa forseman gras a ledikasion ki gagn travay aster. Mo pa pe dir zot aret lekol, hein. Mazoriterman, bizin enn bon sertifika pou kapav gagn plas travay. Bizin si pou kapav travay mason aster. Li bon si zot kapav ena enn bon nivo skoler ek anmemtan epanwir dan enn lot aktivite. Mwa, par exanp, mo kiltiv bann pie kas kot mwa. Kas, mas, parey sa. Mo fer bann ti video sak semenn parski mo kontan. To bann video pa komik la. To bann kam inexistan la. Touche. 3-0. Ek mo osi kontan lamizik. De domenn ki pa konsern lekol, me ki ase interesan kanmem. Donk, esey ouver zot a tou bann opsion dan zot lavi. Mersi pou zot bann sigzestion. Mo remarke zot bien deteste mwa, hein. Parmi bann tem, ti ena enn ki koz lor bann fam pe. Mo pa kapav dir sa lor YouTube. Mo pa kapav fer tou dimoun kone ki mo enn sovaz, ki. Ti ena osi bann revandikasion pou Samsung Galaxy S3 la, ki mo ti pou donn zot dan enn bann presedan video la. Eben, zot gagn li tre biento, zot nek ena pou Bang Show! Mo'nn osi trouv enn comment ki dir ki mo mem prosin Alexandre Martin. Mo ti zar, kan kapav dir ki se kikenn ki mo apresie boukou e ki mo bien kontan komedi. Ek osi, zot ti kapav like mo paz personel, ki pou zis stop, parski enn bann lezot admin dir ki mo nek servi mo retrol pou promot mo bann vlog. Se vexan, vi ki alabaz mo kofondater, hein. Donk, like mo paz, koumsa mo pa bizin servi mo retrol pou fer share mo video. Ek koumsa, mo pa gagn koze kouyon. Sete tou pou mwa. A la semenn prosenn. Bonn sans pou bann seki deza an examen. Si zot deza an examen, zot pena nanye fer lor YouTube, hein. Mo atann zot bann sigzestion anba comment box, me osi lor Facebook. Ek zot kapav follow mwa lor Twitter. Ena sa link la si dan deskripsion anba. Pa bliye hashtag Punk Show. Pa bliye subscribe. Pa bliye like. Ek pa bliye FBT. Facebook to.